الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъер гьаб ккола кӀиабилеб часть, нилъер дарсаздасан хаварижал рахъиялъе ругел сабабал абун. БатӀалъи гьечӀо авалалда рахъарал рукӀа гьел, жиб-жиб къарнуялъ рахъулел рукӀа гьел. Нилъеда лъази ккола, нилъеца гъуркьараб дарсида бицухъе, нилъ рукӀине бегьунгутӀи нилъеца унтиялъул бицулел тӀукӀа чӀечӀого унти баккиялъе ругел сабабаздасан нилъ гъафуллъизеги гъафуллъун. Гьеб ккола тӀукӀа чӀечӀого гьелъул бици пайда дагьаб жо, гьелъ ал-Имаму Гъазалиясул ИхӀялда бугеб къагӀида стил нижее цӀакъ бокьулеб бу, щайин абунани гьес цогидал тӀухьдузда жаниб гӀадинан хӀасад какун толаро, хӀасад баккиялъе ругел асбабаздасан, алифалдасан яялде щвезегӀан, жинца кинабго жо баян гьабула. Гьедин гьечӀунани, нилъеда лъази ккола цохӀо гӀицӀаб унтиялъул бициялъ нилъее щиб гьелъ кьелеб. Гьелъ тухтерзабаз хӀаракат бахъула букьараб унти загьирлъараб заманиялъ сундаса гьеб бугеб абун жодоца лъазабизе, жодоца гьелда рекъараб дару, ай вакцина, жодоца гьелда данде хӀалтӀизабизеги букӀине. Жиб-жиб къарнуялъ, жиб-жиб векалъ нилъеда бихьула балагьал цӀиял, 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 дол унтаби цӀия-цӀиял рукӀулел киниги, гриппал цӀия-цӀиял рукӀулел киниги, ва гӀемерисеб гьеб гӀадамазда гьуркьуб хьвадулеб гьеб унти жиб букӀи бетӀерлъи сабаблъун, гӀарац сабаблъун. ЧӀехӀиял хӀукуматазда гьуркьуб букӀа гьеб, хӀукуматалда жаниб букӀа гьеб, русу-жамагӀаталда гьуркьуб букӀа гьеб, батӀалъи гьечӀого. Неца гӀемер абулан, алхӀамдулиллагьин, Аллагьасе рецц, хӀукуматияб рахъалъ гурого, динияб рахъалъ выборал гьечӀел. РукӀараб анани щибдай нилъеда бихьилан динияб рахъалъги сурукълъийин абун, гьанирехун муфти вищулевилан цуял Аллагьу акбар ахӀулел нусидеги рикьун, дурехун цинги райони имам вищулел абун цугидал Аллагьу акбар ахӀулел. ХӀакъикъаталда гьеб нижеда бихьана 90-й годабаз Дагъистаналда муфтизаби рищулеб заманиялъ нижее гьеб цӀияб жо гьечӀо, нижгогицин цо къуялъ гьедин Аллагьу акбар ахӀулеллъун рукӀарал Махачкалаялда, цинги кинабниги гӀалам бакӀарараб бакӀалда гьуркьухъ. Гьеб нилъеда лъази кколеб жо султӀа, бетӀерлъи. Гьел фитнаялдасан общество гӀицӀлъуларо, хасго ахир заманаялде гӀагарлъанагӀан. ГӀабдулкъадир Сафадиясул рагӀаби ккола кӀудияв Аллагьасул валиясул: «وفي القرن العاشر أهوال قد كثرت», 10-абилеб векалъулъ балагьал гӀемерал ругила, фитнаби, «فاحرص لدينك من دهم المعرات», мун вукӀа дуца дурго дин цӀунулевлъун чӀегӀе-чӀегӀерал балагьаздасан, фитнабасанин абун. Дин ккола чияс цӀунизе, хъулухъ гуро. Ва гьединанго дуниял гуро, гӀарац гуро, цӀар гуро, дин. Гьеб ккана сабаб чӀехӀиял имамзаби туснахъалъурей. Ва гьединанго камилал гӀадамаз захӀмалъи, къварилъи жодоца баччи дин цӀуниялдалъун, гуреб анани жодода кӀулеб букӀараб дуниялалдасан кепги рахӀатги бусиз. Гьеб дин цӀунизе кканани щибха къварагӀулеб? ХӀицӀ вакъарав жагьилчияс дин цӀунулебищ? Нижедаго гӀемер кколан сияралъул дарсал МухӀаммад СагӀид Рамалдан БутӀиясухъа щун хадуб, унго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гӀумруги лъачӀого чияс дуниял нухда кинин бачулеб. Гьеб ккана сабаб, нилъ жакъасеб къуялъ диниял абун ругониги варвараллъун лъугьи. Нилъее, нилъер гӀайибалде кантӀизарулев чи щвараб замания шукру гьабизе кколеб бакӀалда, нилъеца дав чиясдаги досул тухум-кьибилалдаги тӀаде рещтӀичӀеб балагь толаро, аза-азар жо гӀунтӀизабичӀеб толаро. ГӀабдулкъадир Сафадиясул байтги нилъеда кӀучун: «Фаважибун шукру из битарассуди ли», жинда тӀадаб бугила шукру гьабизе тушманасегицин жив вукьуларев, из битарассуди ли, дос жинда хадуб халкквеялъ, ан агӀнисуи васхӀа фил масарати, жив квешлъиялдаса вуссун лъикӀлъиялде жив сверулин абун. Жакъасеб къуялъ нилъеда гьеб гӀаксаб бихьула, цо чияс цо жо абураб заманаялъ, хӀакъикъаталда дос абураб гӀемерисеб битӀунги букӀун бугеб хӀалалъ, нилъер чӀухӀиялъ нилъеца дов чиясда тӀаде рещтӀинабулебщинаб балагьалъухъ бале, цинги доб балагь Аллагьас нилъедаго буссизабулеб хадуб, гьеб ккола чӀухӀиялъул гӀаламат, кагӀ нилъеца нилъ чӀухӀарал гьечӀин абуниги. Гьелъ фитна-балагьаздаса цӀунизе кканани гӀелму къварагӀула. Жакъа къуялъ бугеб балагь щиб бугеб? Балагь буго цебе нилъеца цӀалараб гӀелму букӀи балъго бища бикӀараб гӀелму. Бища бикӀараб гӀелму. ВачӀулев учитель бащдаб сагӀаталъ дарсги цӀалун улев яги мин гьуна гьанисан ила гьуна гьаниб. Гьединан цӀаларал гӀемерисел чӀахӀиял цӀаларал букьарасда гьеб лъала. Букьарасда гьениб ишкал гьечӀо гьечӀин абизе. Нижедаго кколан, унго кидадай дие щвела учитель, цо бащдаб сагӀаталъ гӀодов чӀун дие дарс цӀалулев абун. Гьединаб заман букӀана, гъозулги рес букӀун батиларо, гъоздаги нецц гӀайиб кин абилеб, цинги заман гъодинаб букӀиналъ. Хадубехун цинги дин биччан хадуб байбихьана, диналда сверухъ дагӀба-къец, мадрасабазда сверухъ дагӀба-къец, церехъаби рищулаго дагӀба-къец, гъолда гьуркьусанги ана цо чанго поколение кьабун бачараб, я авал гуреб, я ахир гуреб, хадубехун цинги нусго батӀа-батӀияб гӀатӀилъи щвараб заманаялъ байбихьана интернет загьирлъизе, гъолдаса хадур тӀалибзабиги байбихьана жодоца нусго батӀа-батӀиял жал хӀалелъун, лъугьана чуриги чурпаги, гӀелмуялъул бакӀалда бачӀана юрундология абун жух. Юрундология абун жо. Я варагӀ гуреб, я такъва гуреб, я Аллагьасукьа хӀинкъи гуреб, я абулелъул, я бицулелъул магӀнагӀин гуреб, авал гуреб, ахир гуреб. Гьелъ гӀелму къварагӀула, гӀелму кинаб, я загьирияб, я батӀинияб гӀелму. КӀиябго бугунани гьеб ккула нурун гӀала нур. Ал-Имаму ШагӀранияс рехсулел руго Минаналда жиндир учительзаби кӀиябго рахъ букӀарал, Закариял Ансариги цоги-цогидалги цуяб гуреб цо гурони рахъ букӀичӀелги. Гьелъ кӀиябго рахъ бугунани, гьев ккула кӀиябго бералъ балагьулев чи, гьесул бихьи гъваридаб, гьесул бихьи гӀатӀидаб букӀула. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ гӀелму загьирияб бугонигицин бичӀчӀи чиясе щвараб, гъваридаб гьелъги чи цӀуничӀого толаро. Нилъеца цебе бицухъе МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀияс рахӀимагьуллагьас абураб киниги, мун жодор рахъалде щейин вачӀуларев абидал, мекъияб идеологиялъул къукъабазул гӀадамаз «ТашаббагӀту бисиратил Мустафа саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул сияралъ жив гӀурцӀанин» абун. Гьанже нилъ балагьила, чамасдаха нилъеда гьеб сияр лъалеб батулеб гъваридго. Чамас нилъер гьелда тӀаде кӀвар кьулебги батулеб. Нилъеда гӀемерисел ратула, цинги хацудал цӀваги бан жив-живав жинди-жиндир партиялдаса чӀухӀулев киниги, цӀарудалъун чӀухӀулевлъун, амма жаниб жо жинда щибго букӀуларев, чӀувугуясев, я балеб какицин гуреб гьасул мухӀканаб, я гьабулеб гӀибадат гуреб гьасул Аллагьасги аварагасги бихьизабураб куцалъ, амма хӀаял гьасул кутакал рукӀ. Яги гъов вукӀине ккула, завкъалдалъун жиндие Аллагь лъаялъул бутӀа щвараздасан авалиял тӀадал жал жинца лъазарун хаду, лъазарун хаду. Гьанже нилъ балайдал нилъер обществоялде жанире чанха нилъеда ватулев загьирияб гӀелмуялъул бичӀчӀи щваравги ва чан нилъеда ватулев духовный жаниса рахъалъул, завкъияб рахъалъул жиндие тӀагӀан щваравги, СубхӀана раббиял аъла абун лъабго нуха суждаялда лъархъизе сабру гӀоларев гьасие кинаб завкъ букӀулеб магӀнавияб, духовный, бищунго Аллагьасде гӀагараб бакӀ инсанасул суждаги бугеб заманалъ. Гьелъ гӀамалалъ бицула нилъер гӀагарлъиги гӀагарлъунгутӀиги, лисану хӀал антӀакъу мин лисани макъал, ал-Имаму Гъазалияс хъвавухъе хӀалияб мацӀ цӀикӀкӀун кӀалъалеб бугила кӀалзул мацӀалдасагийин абун. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъолар. Гьелдаго цадахъ нилъеда лъазе ккола гъоб гӀелму, нилъеца гъодинан бичча-бихъан тун цӀалараб, лъазабураб, хасго жакъасеб къуялъ гъурущ хвечӀого, дуба-гьаниса батӀа-батӀияб нафакъаялдалъун щвараб, гъоб гӀелму чиясе жиб щулеблъи гъимбихьичӀого, гъимбихьичӀого щвараб жо учузго балеблъиги чияс, гӀарабазул шагӀирас абухъе: «Ман ахазал билада бидуни хӀарбин», щив чи вугониги шагьраби жинца русун рагъги гьабичӀого, «ягьуну гӀалайгьим таслимул билади», ай гьесие бигьалъун кколила жинца гъол шагьраби кьегиха. Цинги захӀмалъи бихьичӀо щвараб жо учузго бичулебги букӀул. Гьелъ бу жакъасеб къуялъ гӀелму нилъеца тижараялде сверизабун бугеб, бизнесалде сверизабун бугеб, къимат гьечӀолъиялде. Гьеб Суфьяну Саврияс доб заманиялъго, салафу салихӀуназул заманиялъго рехсулеб ккола, ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда рехсухъе, живилал дуниялалъул тӀалибзабаз туканлъун ккун вугила жинда тӀад бизнес гьабулев, жиндихъа гӀелму тӀалаб гьабулила цуяв главалъун вахъун ватулила, жиндихъа гӀелму босулила цуяв къазилъун вахъулила, жиндихъа гӀелму босун батулилаха цуяв цугидавлъун вахъулила, гъоз гъоб доб заманиялъ кколеб букӀана дуниялалъул ишалъе дин хӀалтӀизабилъун, жакъа къуялъ гъоб кин букӀинаб. ТӀаде иш ккараб маха цо иш буго, тӀадеги ккечӀого цоцахъа бахъулеб мулкун гӀолаллъун букӀи, цоцае конкурентал гьарун, цоцалъ къанцандун гьеб цоги иш буго. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъолар. Гьединанго нилъеда лъазе ккола фитна цо гӀадамаз гьабулеб заманалъ, гъол гӀадамал жал кӀалъалеллъи жал ритӀухъаллъунха. ХӀакъикъаталда жал мекъиялги рукӀун ругеб хӀалалъ, цоцазда хадур цурал ахтӀал жодорги рукӀун ругеб хӀалалъ, нилъеца гьеб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул сияралда дандбитӀун лъураб заманиялъ, дандбитӀун лъураб заманиялъ. Нуеца халабе, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гӀумруялъухъги балагьидал, жакъа нилъер яшавалъухъги балагьидал, нилъер релълъараб бакӀ щиб батулеб? Нилъеца гьабунщинаб жо гьаб цо лъагӀалида жаниб, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас я Маккаялда, я Мадинаялда гьабунищ, хасго Мадинаялда исламалъул хӀукумат жинда жаниб гӀуцӀцӀулеб букӀараб. Гьабуни цониги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьеб бакӀалда жаниб мунафикъзаби рукӀигун цадахъ Аллагьасде инкар жодор бугел. Нилъеца абуларо Аллагьасде инкарги гьабичӀого муъминзаби, бусурбаби, цохӀо загьиралда жодор шаргӀалда данде кколареб жо бугел гуребха, доб заманиялъ Аллагьасде инкар кколел мунафикъзаби рукӀигун цадахъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нилъеца гьарурал жал гьарунищ? Буцеха сияр бугелъидал, дагӀба ккани кӀиго чиясул цо жоялда тӀад даран-базар гьабулаго, таблица умножения бу, буцеха, бикьи-кьаби гьабе, рес бугелъидал, хӀакъикъат къварагӀун батана. Гьелъ гъол фитна хӀалел чагӀазул кидаго букӀулеб жо буго ритӀухъаллъун хӀазе лъугьи. Цинги хӀакъикъат букьараллъун хӀазе лъугьи. Гьеб буго ФиргӀавница Мусал хӀакъалъулъги абулеб бугеб. قال للملأ حوله, ФиргӀавница абулеб буго жинда сверухъ ругел, жиндир къавмалъул ашрафал хириял гӀадамаздехун. ХӀинкъун цущинаб гъоз иман лъезе гурин Мусадайилан. إن هذا لساحر عليم. Гьавилаха, ай Муса, гьев вугила кутакалдаса гьунар бугев сахӀир. يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره. Гьесие нуж бокьун бугил нужер ракьалдаса нахъ рахъизаризе. فماذا تأمرون? Нуца жинде щиб ишараил гьабулеб? Нуца жинде щиб гӀакълуйила кьулебинан? Сурату ШугӀаралъул 34-абилеб, 35-абилеб аят. Нилъер аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун, щиб гӀунтӀизабичӀеб? СахӀирлъунги гӀунтӀизавуна, мажнунлъиги гӀунтӀизабуна, гӀунтӀизабичӀеб жо течӀо аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Кинабго гӀунтӀизабуна. Нуца халабе гъуркьараб векалъул авалалда, 17-абилеб санаба чӀахӀи-чӀахӀиял гӀалимзабазе щиб гӀунтӀизабураб? Ругьуб, рухӀаниял абун. ТӀарикъаталъул устарзабаз тӀухьдузда хъвалеб бугеб, рухӀаниял абун инжитги гьарун, умумузда ккараб кӀудияб зулму, бисмиллагь бахъизе лъалел гъуризе гъачагъал тӀамуна чекаян абунилан. Гъачагъал тӀамунилан. Хъулухъал кьун гъози, гьаб кьун, доб кьун, бечедазухъа бахъараб буцӀцӀи кьун гъози, гьеце цугидаб гьабун, гӀадамал лъимер руго букьараб векалъ гӀарцуцаги хъулухъалъги вичун вусулев чи. Имам Шамилил заманиялъги гьелъидал ричун вусаралха. Гьев чи балагьизе ккола жив вичун вусун вугищ? Жив хӀакъикъаталда Аллагьасул диналъе узденав вугищ? КӀулеб бугищ жинда хӀакъаб жо абизе, кӀулеб гьечӀищ? Берда цебе бугеб жинда мекъияб жо битӀизабизеги кӀулеб букӀадго, я законалъ, я шаргӀалъ жиндие тӀаде бачӀулеб щибго жо гьечӀого зарал, я вацеб жо бегьуларо гьадин гьабейин абизе кӀоларев чи, гьесдаса лагълъуда вуго чи щив вукӀинаро. Гьелъ абуна Бахлъухъа СагӀду-хӀажиясул МухӀаммадица, къуддиса сирругьу, алхӀамдулиллагьила, Аллагьасе рецц, вахизе къварагӀараб макъамги гьечӀила, рехиялда хӀинкъараб хъулухъги гьечӀин абун. ХӀакъикъаталда гьел жалаз инсан жиндаго лъачӀого гудруниве вачула. Гьеб кӀучезе рекъоларо нилъеда. Ва нилъеда лъазе ккола хадубехун. Фитна кин байбихьараб бусурбабазда жаниб? ТӀуцебесеб фитна байбихьараб буго Арабский полуостровалда, Аль-Жазиратул ГӀарабияталда жаниб, берцинго букӀараб бакӀалда, ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, халифалъун вугеб махалъ, Мугъират бни ШугӀба абун сахӀабияс, радияллагьу гӀангьуяс, бачӀула кагъат хъван ГӀумар асхӀабасухъе, радияллагьу гӀангьуясухъе, жиндир гьанив Куфаялда жив валилъун вугевха, гӀулухъанав вас вугила, гӀулухъанав вас вугила, цинги гъулам, лагъ, жиндие кутакаласан гьунар кьурав букьараб ишалъе, гьабал гьаризе, хулчби гьаризе, цуги-цугидаб жо гьабизе, гьевила Мадинаялеги вачун хӀалтӀизавунани лъикӀ букӀинанинан. Гьев мажусияв, гьев лагъ, ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, балугълъарав чи гьениве жанив виччалев вукӀичӀев цевехун, гьев цо чи виччарав вуго, гьев цо чияс чӀварав вуго Абу Луълуа абун ГӀумар асхӀабги, радияллагьу гӀангьу. Абу Луълуа абун гьев цо чияс. Гьелъ неца кидаго абулан, къасе-къад чӀечӀого лъугьулан гаргадизе, гьанже муризаби теха, цуцуязда зурхунги бихьула гъоб, дунги гъозда гьоркьовго чилъидал вугев. Цинги мекъияб идеологиялъул цӀаралги абун зикру гӀадин гъоб рехсез. Неца кидаго абуна, ле, гьел руго Аллагьас нилъер квешаб гӀамалазда тӀаде тӀамурал гӀадамал, рачӀа нилъ рацӀцӀалъизе. Гьеб ккана нижер кӀалъаялъулъ чӀвазегӀан цеве къуддиса сирру СагӀид Афандиги нижги ниж гьесухъе зияраталъ щведал диваналда гӀодор чӀун хабар кӀалалда рукӀан. Гьесул гӀадат букӀана кидаго нижеда гӀараб улкабаз гӀебеде бугеб лъугьа-бахъиналъул цӀехулеб. Гьес цӀехедал неца абуна гьесда эменин, бищунго кӀудияб нилъ хӀинкъизе кколеб жо гьеб бугин нилъеда жанир ругел мунагьазда. Нилъеда жанир ругел мунагьазда. Гье, нилъеда жанир ругел мунагьал кколин къватӀисан Аллагьас нилъеда тӀаде чи тӀамиялъе ругел сабабал. Неца гьесиеги бицана ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀанхуя СагӀд бин Аби Ваккасихъе хъвараб кагъат радияллагьу гӀанхум ажмагӀин. Мунила гуккизе вукӀугейила аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гӀагарав абураб рагӀиялъги. Мун цӀикӀкӀун хӀинкъайила тушманасдасаги дур аскаралда жанир лъугьулел мунагьаздасан абун, хӀакъикъаталде гьел мунагьал ругелгуйила, нилъ тушманасда цере Аллагьас гӀодорегӀан гьариялъеги къуялъеги ругел сабаблъунинан. Неца бицидал гьес нижеда абуна жиндаги гьедин бихьанила, дир вас. Жакъа къуялъ нилъ хӀинкъизе ккола нилъеда жанир ругел мункаратаздасан. Дуба гӀадин рагӀула, дубасан щибилего рагӀула, дуба жугьутӀа рагӀула, нилъедехун рагӀула, киналго балагьун чӀун, как будто дуниялалъул рукъу точка нилъ гурун гьечӀеб киниги. Гьеб ккола чиясул тахайюл, хиялал руго гьел жугьа. Цинги гьебщинаб хабар бицизе кколарелъидал. Цинги рузман сутӀуяс салатала цебе дарс цӀалулаго нижеца цӀалана Къуръаналъул аят цеве гӀодукӀун къуддиса сирру СагӀид Афандиги, «Инналлазина аману», цинги, «ва ин тасбиру». ЦӀалана Къуръаналъул аят: «Ва ин тасбиру ва таттакъу», нужеца сабру гьабунани, нуж Аллагьасукьаги хӀинкъанани, «ла ядуррукум кайдугьум шайъа», нужее гьезул макру-хӀила щибго зарал гьабизе гьечӀин абун. Нилъеца сабруги гьабичӀони Аллагьасул диналъулъ, букьухъе шагьватазда, лаззатазда хадур улелги ругунани, Аллагьасукьа хӀинкъулелги гьечӀунани нилъ, цинги нилъеца гьанисан дубасан жо биция щиб нилъее кьелеб, нилъее Аллагьас бихьизеги гьабулеб букӀун нилъее хвасарлъиялъул бакӀ, хъала, муцӀа, нилъ гъурасанги инчӀого, дурасан щибилего рагӀула, гъубасан кинилего рагӀула, нилъ рагӀула толарел амун, нилъер марагая щиб кьезе буго нилъее мункаратазул цӀунилъги жаниса рукӀун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Жалго тӀарикъаталъул устарзабазул кӀалъай буго ЧӀикӀаб мажлисалда жинца абулеб бугеб, жакъасеб къуялъила дунявияб рахъго гӀадин динияб рахъги сверун бугила 90% ихлас гьечӀолъиялде. Нуеца хал гьабейила кин унтаразухъа гӀарцал русулел ругел. Нуеца хал гьабе кин динияб рахъалъуги жакъа чуриги чурпаги бугеб. Жакъа гъоб хӀал нилъеда гьуркьуги букӀун, цинги нилъее къварагӀана, цинги цо лъикӀаллъун хӀазе хӀангъо лъугьулебищ, жив-жив чи жинди-жиндир напсалде вуссулев гьечӀунани. Рагьарал мадрасаби руго, какал мухӀкан гьабе. Рагьарал масжидал руго, къуйщиябго какде хьваде. Балеб какги бекеризабулеб бугунани, сунцерекъагицин неца цо саламатго замания цӀаларас как бухьидал, кепалъего цӀалулеб буго, кандай асбала алхӀамалъул заман амун. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. ТӀапамус гӀудванагъо. Гьедин цӀалул жал хӀамиш букӀулеб. ГӀадамазда лъаларугойищ бугеб балагьеха, гьелъ неца кидаго абула нуж балагье, цӀаларал чагӀазул какихъги балагье, кин гъозгъо балеб бугеб, цӀараб цӀан къараб къанищ, къачӀого бекеризабунищ, кӀали бегьулеб, нахъе бегьулеб квералъухъги балагье, кӀалибеги нахъеги бегьулеб квералда гьоркьоб батӀалъи лъаларев чияс хӀакъаб батӀулалда гьоркьоб батӀалъи гьабулар. Гьебги лъазе ккеларищ? Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Къуддиса сирругьу Бахлъухъа СагӀду-хӀажиясул МухӀаммадица 85-абилеб соналъ дунгун цадахъ гъосухъе зияраталъ вилълъаро. Цо мутагӀилимасул квегӀаб квер индал кванде гъо бусизе къан ккуна квер гъосул. Гъос амуна, къуддиса сирругьу МухӀаммад ГӀарифица бицуланила живги эменги ХӀайбулла-хӀажиясухъе индал, къаддасаллагьу асрарагьум, ГьитӀинав чияс жинца квер бейидал кьабун бачӀанила гъуд. ХӀайбулла ХӀажияс жиндир кверда гьитӀинав чиясда жинда цӀа лъун бухӀичӀебищин гъобин кканила квер, гъоб къуялдаса нахъе жинда кванде квер бевулевщинахъе гъоб бухӀи щулила, кванараб квегӀаб жинда батӀа бахъизеги лъалинамухъ. Гье, жиндир внуказе гъос гьабун букӀанила гурде, живго внукас бицараб жодое квегӀалъул къал халатаб, кванаралъул къукъаб. Саламатал, тӀадегӀанаб цӀарал ругел гӀадамазда лъазе ккеларищ кванарабищ, квегӀабищ, нецаго цуясе замечание гьабураб киниги кӀиго нухаявас бевгеб квегӀаб квер квандейин абун, лъабабил нухалъги гъос гъоб бегьулеб букӀараб. ГьедигӀан эс гьечӀеб гӀелмуялъ щиб кьелеб? Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизеги къварагӀараб жо. Гьелъ Мугъират бин ШугӀбаца жиндир гъулам, лагъ, жив витӀидал Мадинаялде, гьев цо чияс ГӀумар асхӀабги радияллагьу гӀангьу чӀван, байбихьана умматалда жаниб фитна. Хадуб цинги ГӀусман асхӀаб радияллагьу гӀангьу вищун хадуб, ГӀусман асхӀабасул хӀалимлъиялдасан пайдаги босун, гъосул цевесев гӀагарав чияс гьабураб жо нилъеца гъуркьараб дарсида бицана, асхӀабзаби чӀвайин жинца битӀун букӀараб кагъат Египеталде. Гьелъ бетӀер вукӀине бегьуларо кабинеталдаги гӀодокӀун, жив вукӀине бегьуларо аскӀор ругел бакӀазде лъагӀалида жанив цо нуха щун, кӀиго нуха щун, лъабго нуха щун я щвечӀого, кинабго жинда лъалевин абун, щибго лъаларо гъоздах. Щибгох. Цингиха, кин лъалеб, живго цеве вугеб гӀадинан чиясда рехъен лъалебищ, кидавцин лъалар. Гьелъ ГӀусман асхӀабасул радияллагьу гӀангьуясул хӀалимлъиялдаса пайдаги босун, гъосдацин лъачӀого гъосул лагъ витӀана, гъосул печатги босун, печатги чӀван гъол чи чӀвайин абун Египетале, гъоз дуре улез гъов ккун вукӀичӀав анани чӀвазеги рукӀара гъолха. Жакъа къуялъ 1400 суналъ гъодинан букӀараб заманиялъ, 1400 суналъ хадуги вачӀун руководитель чӀванани жинда кинабго лъалайин абун, гьелъ магӀна кьула щибго лъаларевлъи. Щибго лъаларевлъи. Гьелъ жиндаго чиясда бихьараб гӀадинасеб жо букӀуларо, живго щвараб гӀадинасеб жо букӀуларо, гьелъие баян нилъеца гъуркьараб дарсида кьуна. Цинги ГӀусман асхӀаб радияллагьу гӀангьу чӀвараб заманаялъ байбихьана хилаф асхӀабзабазда гьоркьоб. ГӀали асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс абулеб букӀана, заманги квешабу, рачӀа нилъеца бетӀер вищизе, цинги гьев бетӀерасда сверухъ ракӀаризе нилъин абун. МугӀавиятица абулеб букӀана радияллагьу гӀангьуя, цин ГӀусман асхӀаб радияллагьу гӀангьу чӀварал чи ралайзе кколин абун. Гьеб бакӀалда ккана кӀиясулго хилаф кӀиясда гьоркьоб, кӀиясулго рахъалдаги асхӀабзаби рукӀинарищ алжаналъул руххел бицаралги. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьеб бакӀалда гьоркьосан МавкъигӀату Сиффин абулеб рагъ бугеб бакӀалда ккараб буго хаварижал батӀаяхъа кӀанцӀи ГӀали асхӀабасул радияллагьу гӀангьуясул аскаралдаса. Доба рахъ жодоца къуръабиги рухун жал лъугьиндал, рачӀа нилъеца Къуръаналдалъун хӀукму абизейин абун, ГӀали асхӀаб радияллагьу гӀангьу рекъедал хаварижал батӀаяхъа кӀанцӀана, Аллагьасеги Аллагьасул Расуласеги гурони хӀукму гьечӀин абун, Къуръаналдалъун хӀукму абизе гъос чи ритӀунин абун. ГӀали асхӀабас абулеб букӀана радияллагьу гӀангьуяс, гьединго цогидал асхӀабзабазги Къуръан жибго кӀалъаларелъидал гъолдалъун хӀукму абизе ккеларищила гӀадамазин абун. Хаварижал чӀана Аллагьасеги Аллагьасул Расуласегун хӀукму абечӀин. Ягъари, гъоз хӀукму абизе кканани, аварагги чӀаго гьечӀеб заманиялъ Аллагьасул каламалде балагьун гурунани хӀукму гӀалимзабаз кин абилеб? Гьедин батӀаяхъа кӀанцӀун чӀарал чи ру хаварижал, гъол хъачӀал гӀакълудал чи рукӀанин, бицана МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс рахӀимагьуллагьас нижее дарс кьулеб заманиялъ. Дарс кьулеб заманиялъ. Амма ГӀали асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс гъол течӀо, жакъа нилъеца гӀадина гьекъусарал чи ругила, нахъ руссуларила, къиямасеб къучӀан щинаб жоги рикӀкӀун, чанго дибирзабаз хӀалтӀиги абичӀого бижараб чӀахӀги гъобги букӀун бугеб хӀалалъ, ГӀали асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс гъолгун никъаш гьабизе, хӀарурият абулеб бакӀалда жал ракӀарун рукӀарал, гъолгун никъаш гьабизе Ибну ГӀаббас витӀарав радияллагьу гӀанху, гъос гъоздехун гьабураб диалогалъ, хӀиваралъ абула гӀемер чи гъозул нахъвуссанин абунги. ГӀемер чи нахъвуссанин абунги. Унтиялъул стадияби рукӀул. Первая стадия, вторая стадия, третья стадия, гьеб букӀине ккола. Ниж цо курс лечениялъ араб заманиялъ дова вугев, дове хӀалтӀи гьабизе илан витӀарав. Ав цинги дове щулев гьечӀоан гӀадамазухъе. Дова вугес абуна дида, дуца гъосда щейилан абулари, гьадин щей мун щуларевин абун. Щуларевин абун. Цинги диналъул бицизе, малъизе жо абизе. Цо данделъараб бакӀалда гъос цӀехана дида, гъодинал цо-цо пикраби ругел чагӀаздехун кинила хӀалтӀи гьабил. Нижеда гъов вугес бицун буго гъов улев гьечӀевлъиги, элин хварал къусарал чин абун ас гъол туй лукӀиги. Нец абуна киналго ракӀарараб бакӀалда асго вугев тухдерги вихьизавун. Гьав тухдерасухъе вачӀанщинав унтарав гьас морг, морг, морг абун витӀулев вугунани, гьав гьанив тухдерилан щиб абизин къварагӀун вугев? Гьасул иш бугин жинда тӀад Аллагьас гьабураб сабаб хӀалтӀизаби. Хадубехун хвезавулевги чӀагоавулевги Аллагь вугин. Къуръаналъул аят гьечӀеб заманиялъ Абу Жагьил хӀакъалъулъ гӀадин рещтӀараб къусизе вугин, вуссизе гьечӀин абун, гьалищ ругал дурагьанирехун управлять гьабурил гӀадамал жододаго лъаларел чи. Гьединаб ахӀмакълъиялъ щванани жакъа щвараб бакӀалдехъ. ХӀицӀракъарал жагьилзаби щибго лъаларел, цо чияс бицараб жоялда хадур арал, хутӀаралги нилъеца тункана дурехун, нилъер гьечӀеб гӀакълуялъги, гӀелмуялъги, лъаялъги. ГӀаксалда берцинаб тӀабигӀатги бихьизабун, берцинго малъизеги малъун, дов чи битӀараб нухалде нилъеца цӀазе кколев вукӀараб заманалъ, цӀазе кколев вукӀараб заманалъ. Гьеб жакъа къуялъ нилъеда лъазе кколеб жо. Цинги хаварижал батӀаяхъа кӀанцӀидал, хаварижаз байбихьана лъабго чи чӀвазе хӀукму гьабизе. ГӀали асхӀаб радияллагьу гӀанху, МугӀавият радияллагьу гӀанху ва гьединанго ГӀамр ибн ГӀас. Бищун цере ругел лъабго чи, ГӀамр ибн ГӀас Египеталда вукӀарав, лъабго чи витӀула, лъабавго чӀвазе цо къуялъ. Дов ГӀамр ибн ГӀас Египеталда вукӀарав, доб къуялъ рогьалил какда чӀвазе вукӀарав чи, дов унтун рукъувги хутӀун досул бакӀалда цеве вахъарав начальник милиция доб заманиялъ вукӀарав довин ккун дов чӀвала. МугӀавият радияллагьу гӀанху лъукъун хутӀула, сагълъула, ГӀали асхӀаб радияллагьу гӀанху жив шагьидлъун хвезеги хула. Жив шагьидлъун хвезеги хула. Хадубехун бетӀерлъи ХӀасанихъе бачӀидал радияллагьу гӀанхуясухъе, ХӀасаница щиб абулеб? Хаварижал къасдлъула ХӀасан чӀвазе. Цинги кьабураб жуялъила гъосул чу нахъасан къутӀунеханила хаварижазул чияс. Гъос инеги ун, жинца бетӀерлъи кьула МугӀавиятихъе радияллагьу гӀанхуясухъе жакъасеб къуялъ мун вугила бетӀерин абун. Цинги кӀиго батӀаяхъа бугеб аскар цулъула, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас музадасан квер бахъулеб букӀула ХӀасанил, гьав вугила жиндир ясалъул вас, ясалъул вас вугилав сайид, кӀиго къукъелда гьоркьоб цулъи жинца абизе бугеб. Лъица нилъ гьукъун вугеб, машгит бугониги, мадраса бугониги, дагӀба буги, махамавац бусейин абиз. Лъида гьеб кӀулеб, лъида гьеб кӀвараб жакъа къуялде щвезегӀанха. Гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъее камураб жо. Кинасего къварагӀун вуго Лайла жиндир йикӀине. Лайлада адрагъулел киналго гиро, цадахъ ахӀулебги рачӀа цулъизейилан. Цинги гьедин данде кколаро. Гьелъ нилъ Лайлаги тун Аллагьасде руссанани, «Илагьи, анта макъсуди ва ридака матлуби» абулеб жоялде кӀалалъги рекӀецаги абун, рес гьечӀо Аллагьас нилъеда гьоркьоб цулъиги вацлъиги гьабичӀого. Рес гьечӀо. Гьеб жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀаралдасан. Гьеб нилъеда жакъа бичӀчӀизе кколеб нилъ ругеб бакӀалдасан, нилъ ругеб бакӀалдасан. Аллагьас нилъее бичӀчӀи кьеги. Гьелъ тӀасияб дарс нилъеца байбихьизе бу, тӀуцабесеб сабаб гьеб ккола хилаф. ДагӀба-къец хаварижал рахъиялъе ккараб сабаб щибилан абулеб шаргӀалъ гьеб дагӀба-къецалдасан. Цинги щиб гьелъ гьабураб умматалъулъ, щиб гьелъ цинги нахъе тулеб асар бугеб, гьеб нилъеца нужее бицизе тулеб бу тӀасияб дарсида. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.